Kei te tuwhera te tatau kia whai wāhi atu te iwi Māori ki ngā rawa me ngā umanga a te kāwanatanga. Koira tētahi o ngā kōrero a te Minita i ngā take pūtea i te rangi nei, i tana kauhau ōhanga mō te tau e heke mai nei. Ko te kaitiaki i ngā pūtea a te kāwanatanga me tētahi kōrero kawa. The global financial crisis was a major shock and we're still getting over that. Engari he rautaki tā te Minita, he kaupapa pai pea mā te Māori. But the thrust of economic policy has now shifted from managing through the recession to making the economy more productive. Ko ngā iwi o Waikato Tainui ētahi kei te tatau e tatari ana. Kei te moa katoa rātou. Anei te, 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 te iwi Māori, ā, me ōna rawa. E tatari ana kia tuwhera mai te kuaha kia tomo atu ā tātou ki roto, ko ngā iwi nei, ngā kaporehana Māori nei. Kei te noho whakatūpato tēnei mātanga pākihi, hei tāna ko te mate nui, he whānui rawa te wehenga kei waenganui i ngā Māori whai rawa me te hunga pōhara. An economy requires all these parts to be working well together and in reality they're not. So whilst at one end we can talk about investment, at the other end we need to talk about social enterprise that actually helps social issues be resolved. 16 piriona tāra te wāriu o te ao ōhanga Māori i tēnei wā. Te nuinga o aua rawa kei te ngahere, te moana me ngā pāmu. Koinā te wāriu o te ōhanga Māori, te wāriu o ngā kaporeihana Māori, ngā iwi, me ō rātou rawa. Nō reira, kua kite mai te kāwanatanga āe, he huarahi anō kei konā kia whai wāhanga mātou i roto i ngā whakariterite, i roto i ngā kaupapa ōhanga o te nana o te kāwanatanga nei. If you think about productivity, I mean, the issues there are about how we maximise our labour force, but the problem we obviously have is a significant unemployment rate. Hei tērā marama puta ai ngā hua o ngā rangahau a te Uepu Ōhanga Māori mō te uara o ngā mahi moni a te Māori. Jasmine Pearson, Te Karere.